Yang terhormat dan kami muliakan, mewakili Bapak Kepala Desa, yang kami hormati dan kami muliakan Bapak Imam Desa, yang kami hormati Limi, pimpinan Pondok Pesantren Ar-Rahmah Sopae, pimpinan Pondok Pesantren Lagalero sempat hadir, dan hadirin wal hadirat, sininna tomatoa malebbi engkae hadere ki Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, pamase marajana Puang Allah Ta'ala, kemani toro siruntu-runtu maddepu-depungeng ri onrongnge, de laing akkatta sangadinna papole seddi madeceng, yakni peringatan Maulid. Mammagi-magi nassabari peringatan Maulid iyewe kepada mala bokong to makkacio ko Nabitta, tentu harapatta pada meloki salama lino lebbi-lebbi. Awan nennia passalama dari Allah sallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Alhamdulillah, iya acara napakengkalena Bapak Pimpinan Pesantren, kalau tidak salah rencananya hari Sabtu ya, yang lalu. Namun, ya, ya topa namelo ko iya gare. Saya kebetulan tadi malam jam 12 lewat baru tiba dari Makassar. Jadi cakkeru duka. Ya. Sebentar malam lagi ada acara, insya Allah. Tapi mudah-mudahan mo cedde mitu palettukekki iyako iyamo napabbarakka Puangnge, ya, insya Allah mancaji tu laleng asalamakeng lo seri monrinna Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi engkae hadere, kita kembali kepada ini tema mendidik anak sesuai dengan sunnah. Sebenarnya mendidik anak itu, nappaki sappa calon, itu sudah ada mendidik anak di situ. Nappai tau sappa calon, itu sudah ada pendidikan anak. Nampa itu tomatoa riolo, iya ko nalettukengngi anakna, makkutana-kutana jolo, makkeda maga pangnge iyaro. Nah, nasaba engka naseng Indonesia, buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Tapi engka to nawita jatuh dari pohonnya amat jauh. Kebetulan ero kaluku e ko coppo'na bulu e monro tuo. Jadi sekalinna buang ero buana ro maggalenro-galenro dia lettu. Nah, itu. Itu tentu juga ada penyebabnya. Makanya sini tomatoa bengketere, iya tomatoatta riolo, iya ko nasapparengngi rangeng bali jodoh anakna, itu bertanya dulu. Niga ambo'na iyaro, niga nenena, niga appang. Kenapa? Karena di situ sudah ada pendidikan anak. Ya. Iyako wingerangi bacana gurutta Sanusi Baco, makkeda iyako laoki lettu na, nakkutana tomatoa makkeda aga ji najama ambo'na, makkedai pammasigi, nasengkana tu harapan. Aga najama amma'na, nasa anggota majelis taklim, nasai cocok ni. Alani, maga insya Allah namase Puang Allah Ta'ala. Iyami nasakko makkeda aga najama ambo'na, nasawe pangitte tello idi. Lele mitteri tellona iti na tauwe. Makkeda amma'na aga tosi najama, nasendoe, iya tu tuli cappuri gore-gore ko le botting. Jadi seddi panga-panga, seddi pakkalepe. Ah, na iya ko makkoiro modele Bapak Biang hadir, iya ko indo panga, ambo panga, maupa itu anakna ko le nancaji panga. Maupa itu. Orenni seddi contoh ye. Yako magaretta i ambo'na, macantik emma'na, macilakai ko de'na macantik anakna. Tapi yako engka tau de to macantik emma'na, de to magaretta bapakna pada ya rekeng. Iyako maupa i, macantik anakna, bae sangadie maupa itu yako macantik anakna. Ya, makkotoni sini teman-teman bikin kaji, saya terkadang diundang ceramah sampai di Parepare. Okko Parepare biasa makkutana tau. To pole kega ki Ustaz, ka to pole ka Massepe. Makkeda iyaro ko Massepe niga appang. Nah, uteppuni neneku, engka to neneku ko Parepare, yaseng Ki Haji Muhammad Nuh Abdullah. Ya, imam masjid di situ, saudara Kiai Makkah Abdullah. Ya, almarhum juga ketua Majelis Ulama Kabupaten Sidrap. Makkeda tau ko Pare-Pare, kada, "Oh, de to tu pale imbo'mu salamana." Itu kan makkero, atau nang kami mua manerna. Cabanna wettiro makkutana makkeda aga na jama-jama ambo'ta, tappa makkeda ka iyaro ambo'ku iya, pangatello iki seumpamanya. Yaregi pangakaluku, tentu herangi te makkeda lamo pa ladde ko tumbu mancaji paccarama. Kan begitu, Bu, biasanya. Jadi makanya si toto begitere, iyanatu yampingngi engka pappasenna Nabitta makkeda, "Tunkahul mar'a li arba'in." Ipubene siddi makkunrai nasaba eppa persoalan. Ya, kan? Pertama ada li jamaliha, nasaba acantikanna. Li maliha, nasaba waramparanna. Li hasabiha, nasaba abbatirenna. Li diniha, nasaba agamana. Niki makkeda Nabitta, "Fasfar bizati din," pitte lalo nasaba agamana. Jangan diutamakan cantiknya. Nigi-nigi tau nautamakangngi cantikna, Bapak Ibu yang hadir, suatu waktu Anda akan menyesal. Magi apa iya narapini 60-na tau, de nagaga iya uruntu tau 60-na tau macantik, de nagaga. Betul tu makkalariang meni kumi micawa. Jadi kalau hanya fisiknya yang Anda cinta, pada akhirnya hilang sudah labai. Makkotoro siddi to narekko waramparanna mi nakkattai, engka matu nengka itu waramparangnge nalennye, musessa aleta. Malam makkeda Nabitta, "Man tazawwaja imra'atan limaliha," nigi-nigi poji siddi tau nasaba waramparanna mi nakkattai, waramparanna mi nalellung, "lam yazidahu illa faqran," degaga tambaiyangngi banna apakkereka simata. "Wa man tazawwaja imra'atan lihasabiha," niga poji siddi tau nasaba abbatirenna mi nalellung, abbatirenna mi nakkattai, "lam yazidahu illa dana'atan," degaga tambaiyangngi kecuali atunangeng simata. Ini penting, Bapak Ibu yang hadir. Makanya akhlak itu penting. Makanya dalam hadis ini, "Fasfar bizati din," pitte lalo saba agamana. Magi nautamakangngi Nabitta agamae, makkeda ko engka tau macantik natoppoki agama, manyameng yewa sibawa. Siduppa-duppaki mecawa-cawa. Tau mega waramparanna natoppoki agama, insya Allah nala sara agama itu. Iye, patettokko pesantren, engka tanaku, iya pengurusi dan sebagainya. Iya ko makanja pahanna tauwe, nengka waramparanna natoppoki agama, mabbarakka tu waramparang. Makkotoro yasengnge abbatireng, napappada-pada maneng tauwe. Tapi sebaliknya, iya nengka tau sogi na de natoppoki agama, inatu sembarang maderri aga melo napodangngi tauwe. Matanre abbatirenna sembarang melo napodangngi tauwe. Ya. Aga bettuanna ero, Bu? Ero napaja. Oh, de to. Selanjutnya sininna tomatoa malebbi ke hadir. Saya teringat, iyaro engka-engka ambo'na Nabitta yaseng Abdullah, iyaro ambo'na Nabitta nassissengi tauwe makkeda tau kanja. Namo tukang ramal e, nisseng to makkeda engka to kanja e tama kampongnge. Onro kanja'na ero Abdullah, engka makkunrai merai. Makkeda, "Abdullah, dega tamelo mewaka mabbenni siwenni sitinrong." Aga naseng millau riki. Ite pa. Aga pale jawabanna Abdullah? Makkeda Abdullah, "Ih, dia, tania ko tu lawang kampung, lo makkasi mabbalu sapa dui." Ini tangkasi seddi pengusaha seorang janda, natawarisi alena Abdullah. Keda Abdullah, "Makkukkuewe eloki ga matinro sibawa iya puarekki unta 100." Baik. 100 unta menaring, apa itu Nabitta, ayah Abdullah, Bapak sekalian, itu angkatna 100 unta. Itu Abdullah. Pada akhirnya aga sinaseng Abdullah, "Ih, taddampengka, tanaja ko tu kasi wakkate iya." Dena metta, Abdullah engka bola nonre tama, masih tappengkai Siti Aminah lalo. Iyaro Abdullah, Bu, ambo'na matu Nabitta. Iyaro Siti Aminah, calon indo'na Nabitta. Takko mita te sipulung-pulung, makkeda Siti Aminah natanai pakkampongnge, niga di okkoro rikeppung. Aga naseng Siti Aminah wettuero, mello doangngi. Eh, Puang, lolo iyaro makanja'i sipa'na. Tennapodo siputoto kaero kalloloe mega otona. Galung, hettona tania. Tennaputoto ka iyaro kallolo makanja'i sipa'na. Kuncinya, Iya kongka makkunrai millau doang makkeda tennapodo siputoto ka ero kallolo makanja sipa'na, yakin makkeda itu anak dara itu makanja to sipa'na. Pasti makkoro. Itarimai paddoanna Sitti Aminah. Pada akhirnya, ilettuki ko sini tomatoa bikin Kiai Haji Abdullah. Apa yang terjadi? Purani sialani. Iyaro wettunna pura siala Abdullah sibawa Sitti Aminah, Abdullah massui, lisuni. Nah, mellisu ceritana lo bolana. Takkongkai ro makkunrai ennangnge, siare-are makkunrai merai, melo-melo matinro sibawa, siduppai Abdullah, dena ga mette-mette. Herangngi Abdullah makkeda, "Magi dena ga mewa ka ada e? Iya maneng ro pura makkeda mego mewa ka sibawa matinro, warekko unta, warekko akkui, magi dena mette-mette, siduppa na dena mette-mette." Jadi makkeda Abdullah, "Magi dena gaga mette-mette pada biasa?" Makkeda ro makkunraiye, "Abdullah, iyaro sebenarnya yakkattaye deni gaga. Deni gaga ro yakkattaye ro." Makkeda ada yaseng. Deni gaga naseng ero yakkattaye, dena, apa dena naseng melo. Ternyata ero wettunna kallolo Abdullah, engkai cayyana Nabitta ko Abdullah. Purani siala Sitti Aminah, lette'i cayyana Abdullah, cayyana Nabitta masuk di Abdullah, lette lokko Sitti Aminah. Jadi, deni gaga nite ro makkunrai cahaya. Jadi, makkukkoe nasengnge, dena gaga diwakkatte ko idi, apa magai? Purani siala Abdullah sibawa Sitti Aminah, cahayanya sudah berpindah kepada Sitti Aminah. Monro dara toni Sitti Aminah. Nah, iyanaro wettunna monro dara Sitti Aminah, sini tomatoa malebbi kengke hadere, duampulengngi mattampu'na Sitti Aminah tu matei lakkainna. Abdullah asenna. Jadi itu Nabitta, Pak, de nengka nita ambo. Yampe tu Nabitta mabbarakka nasaba tampu'i namate ambo'na. Iya kongka anak, Bu, itampu'i okko emma'na namate ambo'na, mabbarakka itu anak, makanja ladde yala pabbura becce. Ternyata kalau cerita itu, iya, ada itu terjadi di Wanio, di Wanio, Bapak Haji, tampu'i kasi namate ambo'na. Iya kongka tau beccena ko nasissengi talebang koro, nasappella bang makkue nabacangi salawa, insya Allah. Iya. Nabaca bassalawat sappella makkue nasissengi tau ya, Pak. Tampu'i kasi biasa, nah, mate ambo'na. Seterusnya, iya gangkanna Bapak Biang hadir, memmana'i Sitti Aminah. Wettunna memmana Sitti Aminah, tania tu alena pasusui Nabitta. Magai, apa iya ko nakokkongi anakna, massisi nyawana, terrisi. Apa ningerang kasi lakkenna makkeda la anakku jadi tongeng kasi degaga ambo'na. Massi nyawana, de nulle mappasusui nasaba tuli massi nyawana. Yampengngi tu Nabitta tania emma'na pasusui. Ini salah satu alasan. Alasan kedua, makkeda magi Nabitta tania indo'na pasusui, nasaba ero wettue sudah menjadi tradisi. Saya baca dalam kitab Sirah Nabawiyah, sudah menjadi tradisi, makkeda mega ibu-ibu wettuero malai sara sappa anak lolo, napasusui, nappa pagaji. Jadi banyak orang melahirkan, tania alena pasusui anakna, dia serahkan pada orang. Termasuk Nabitta. Jadi itu Nabitta, niga jolo pertama pasusui, engka riaseng Suwaibah, Suwaibah al-Aslamiyah. Ini seorang budak. Nah, tidak lama kemudian diambil alih oleh neneknya, namanya Abdul Muttalib. Jadi maderri tu de nisseng pasilengi te amurena Nabitta sibawa nenena. Iya ko nenena Abdul Muttalib, ya, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Manaf, seterusnya. Iya tosi tu Abu Thalib, amurena mi. Massilessurengngi Abdullah. Ero Abu Thalib. Iya Abu Thalib, wettunna sining tomatoa malebbi kengke hadere, Nabitta, alena malai napaccoi lo mabbalu lo kega-kega. Nah, ini. Nah, seterusnya saya berangkat dulu dari kembali ini. Jadi, gangkanna iyaro Nabitta, yarekko nenena yaseng Abdul Muttalib, tettongi sideppena Ka'bah, makkeda, "Niga melo pasusui appoku?" Mega makkunrai sideppena Ka'bah, menre maneng limanna makkeda, "Iya pappasusui appota ya Abdullah." Makkeda Abdullah, nenena Nabitta, "Lo podang memanni, de tu gaduina, apa degaga ambo'na iya nanae." Makkeda ibu-ibu, "Lebbi madde, pa de tu gaduina. Tu melo mi pissaro tollokko, de tu gaduina." Madde maneng makkunrai. Tapi engka ceddi makkunrai bertahan, yaseng Halimatus Sa'diyah. Nah, makkeda Halimatu Sa'diyah, iya pamale pota mo de gaga duina, iya pa pasusu. Ternyata Bapak yang hadir, nalani nangero, napenre okko ya, sebelumna pale engka to pembelajaran cedde okko marepa ni urampe. Wattunna na melo makkeda iya pamale appota, makkeda Abdul Muttalib, ta'ali, okko jolo mulo, tanaiki jolo, masmuki, niga setta, makkeda ismi Halimatus Sa'diyah. Iya, iyaseng Halimatus Sa'diyah. Iyaro alena Abdul Muttalib de na langsung nasarakkang appona de. Apa itu Abdul Muttalib termasuk orang yang teliti. Na iya aseng itu pa okko tanara maladde na hargai tete seng yaseng. Idi tomi itu ko kampung ini makalade rupanna aseng anakta. Agi-agi kejadian ya to nareng yaseng. Pada ko kampung kung kiaseng latiso. Ternyata mattinjui mitteso najaji. Jadi makkeda gurutta, jadi niga maring yaseng naseng ammukku, ke mana kalau tisa mattinjui mitteso gurutta na, oh, jaji, jadi yaseng engka latiso. Engka to pura santri anak madrasah aliyah, mateppuaseng pertama wettu ero tama ka mappagguru, makkeda Agnes. Wih, wih, laku engka latiso koe. Usuroni penre kakak kege yaseng Agnes, menre ni limanna. Ku jolo talawe. Niga setta naseng Agnes? Kato alaki naseng Thomas Sipi ka, sikampokku aja pale. Kuniseng ambota, naseng Lukman, pada tu asenna ambo nasekku. Makkeda ka, niga mereki aseng naseng makku. Ka mana ka nasengi Agnes, naseng iyaro wettue Ustaz, makkelongi Agnes, oh jaji. Ya, jadi ada seng aseng Agnes, yo pulang ero nak, ka dissa mero Agnes. Makkeda wisseng Ustaz pakkelong. Ka tana iyaro, iya tu Agnes de to pada-pada. Kapahamo ka apa to? Bettuanna de to pada-pada, cak tambah alena. Supaya manessa itu. Engka lalo naseng gurutta tu ko mappesantreng, engka lalo naseng seddi tomatoa, ka saba mega anakna. Engka nasengi Isela, engka to nasengi La Calaga, engka to Iloncing. Asal sepeda narengi. Jadi gare ko memang di anakna cicami makkeda bamani parewa sepeda. Oh, engka manengi? Sidampekni. Deng masussai. Ceritana gurutta tero tu pesantren. Bettuanna gurutta ro makkeda, aja na sembarangan terengi aseng anakta, karena nama itu menjadi doa pada pelakunya. Tingerang ero. Na iya makkukkoe boe de na marji tessappa aseng. Iya biasa sele-sele ti mattelepon. Ustaz, jaji ji anakku, niga wedding sengi. Makkeda makkunrai ga, makkunrai, asengi Ummul Khairiyah. Makkeda si, aga siro Ummul Khairiyah, aseng tomatoa ji kapang. Adakku tania, makanja iya, adakku isengi Ummul Khairiyah, indokna sininna decengnge, nasaba cocok di pale. Iya, mega tu, maka kanja ya Qur'ani Abdul Qadir. Itu, jaji si makkunrai Sitti Qadariyah. Mappasangan tu Abdul Sitti Qadariyah. Jaji surani Abdurrahman, jaji makkunrai Sitti Rahman. Meloki, itu siwita makkukkuewe, nasaba engka na Google, we, makkalampereng asa sia makkukkuewe. Dibawani le, mapala. Ih, menurut aku ujian ini, guru na panrasa apa? Penuh ni ko cap. Ini ru panrasa iru. Yapo kumiki marippa ri bani aseng Ali, te tellu nuruku. Makkunrai Ila. Itu. Ini nomor ji tellu nuruku tapake. Jadi si makkunrai Lia. Itu, ya mau tu tellu uruku. Ali, Lia, Ila. Oh, mega apa? Ini bawa sekali. Tapi saya ingatkan ki, memberi nama perlu tanya pada orang yang tahu, yang paham. Aja kamma lengngi taringan tak tidak menjadi makna. Bahkan nanti di akhirat itu disebut namanya orang. Iya, disebut nama bapaknya. Lukman bin Hashim bin Haruna. Itu. Lolo ini teppu te matu. Itu. Jadi itu nama dia makkeda sekedar nama pas sekali. Jadi iya runangi Abdul Muttalib, waktu nangis senna-senna makkeda Halimatus Sa'diyah, dia napaja napikkiriki makkeda, ah, gero Halimatus Sa'diyah. Oh, makkunrai manyameng kininnawa. Ah, cocok ni. Tuli manyameng kininnawa ye makkunrai. Iya wedding male appoku. Apa sisala tu? Iya ko makkunrai manyameng kininnawa mampi anak-anak, makanja ladde. Tapi ko makkunrai masussa kininnawa, de gaga cappu anakku. Iya nancaji guru, guru TK to, na de gaga madde mana tanah TK. Apa macaina magalaccena? De gaga cawana ni tuli serba matana. Namocai pole bolana, betul wassikolang lettu bakkattonai, ama pakere-kere. Ini pentingnya Bapak sekalian nama. Termasuk nama saya itu Lukman. Iya, jadi ya biasa tu ku magguru, de napaja usappa bettuanna, oh, uruntu ko korangnge, kae. Duang rupa mi ro kongka, aseng ko korangnge, duang rupa mi tu, penjahat gi, yaregi tolo. Ko tu korangnge? Iya neng kada taruntu korangnge, duang rupa mi tu pada ko pelengnge, iya ko tania penjahat, tolokna. Betul si semma jadi, semma kanja gi. Ko korangnge itu, ternyata ada kata, apa, surah, Suratul Luqman. Itu, itu di surah Luqman itu ternyata saya cari makna daripada Luqman adalah orang yang bijaksana. Wih, syukur ka kala makanja mo asekku. Neneku gare maringa aseng. Makkeda napodangnge indokku, arengngi aseng anakmu nak Luqman. Itu, jadi orang bijaksana. Lo paressa sialeku makkeda, sicocok muga jero asekku sibawa asipakku. Woi, ternyata alhamdulillah, 10 ka siddi tau mancaji kepala sekolah. Pura meto ka tu mancaji kepala sekolah. Makkeda mita biccu ka. Polisi lagi, Pak, tentara lo pasujud-sujud. Iya, ko mappassempajang. Kan iya imam. Iya makkeda Allahu Akbar, rusu rokok lalo kan dia merokok. Esak memang aku tu. Cocok gak, Bu? Jadi biasa mana tu lo pasujud-sujud polisi ya. Pokoknya, jangan suruh ka imam aku lo pasujud siko. Nah, itu. Pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak sekalian, saya bisa sampai ceramah di Merauke, di Kalimantan, di Papua. Ini Bapak bilang hadir. Nah, sambil Bapak sekalian, jadi iyaro nangnge, 10 ka siddi to mancaji kepala sekolah, pammasena Puangnge, degaga guru upanrasa-rasa gara-gara tanda tangan. Degaga. Kenro-kenro ka muruntu okko tu. Mokko pallawangengnge, ko ka oto okko to tanda tangangi, ko pallawangengnge degaga bangko, bongko ko lekkemu. Kene we kanja apa tu pakko makko ka. Iya to rumah tu mingerra ko pansiunga. Itu, ini pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak sekalian. Jadi itu nama sangat berarti. Pada akhirnya, nareanni appona Abdul Muttalib lokko Halimatus Sa'diyah. Sekalina nale menre bolana, Bapak biang hadir, nale penre ko ontana, woi, maka lessi ontana lari madde. Nah, la sambu maneng ero nange ibu-ibu e madde ilo yolo. Makkeda ero ibu-ibu e, woi, aga nabaca Halimatus Sa'diyah maneng, karena maka lessi ontana re, na unta dokomi. Ternyata mereka tidak tahu kalau di atas itu ada Muhammad. Jadi, lettu bolana, na iyaro bolana Halimatus Sa'diyah, lebbi 100 kilo pole tana Mekka lokko Bani Sa'ad. Aga hikmahna ibu e? Ha? Kalingai. Pertama tadi hikmahnya, aja lalo na sembarangan anakta tasuro mewa sibawa. Iya, itenangi Halimatus Sa'diyah, tau manyameng kinnawa. Gangkanna Nabitta, tau manyameng kinnawa to. Apa pakkampi e makkuaro. Makanya itu pas kali mageng kanana makkukke mega ladde culena. Pa mega ladde mampi. Mello pasai tu tau minareang. Ala jolo hemuremu, lette siloko. Lettu ko Pak Guru Sakra, tendangi. Jagguru. Pura lette loko siwali. Lesi Papa Guru, akkeda, acobu. Seneng kamu lah pole, lah berani makan, acobu. Lah. Makan kilo kumala, guru makoro, makan situ. Makanya sebenarnya pendidikan anak itu yang paling di sini berpengaruh adalah ibu. Iya, na idi indo e makanja tu mabbicara maga, insya Allah makkoto tu anakta apa? Idi guru pertama ki di rumah. Kan begitu. Jadi pole ko tu pakkampi pertama, ike madupa-dupa ternak makko to, engka makkeda, "Mama." Oh, ini manre anak e. Makko Pak Guru pole ko mana, kata, "Ennung, ennung." Ennung, minum, minum. Ita ni mani mana kan angka je makkeda, "Ennung, ennung." Minum. Itu nasaba guru pertama adalah ibunya. Makanya iya kongka anak kurang ajar mabbicara aja na tapusing. Indokna makkuatu. Anummu, iko, iyo, ai, gitu kan. Namu idi ni ada makkoto, iko ustaz, ai, lo. Coba, tentu yang hadir, iya ko makanja i sipatna anakta, maccio tu tomatoa. Maccio tu tomatoa. Iya ko kurang ajar anak e, maccio tu tomatoa. Tentu makkeda, niga ji anak e kurang ajar. Kan begitu, betul? Niga ji anak e kurang ajar, sana nian kali makko memang ambo mbak ambo makko tu. Wih, niga ji anak e makanja mabbicara-bicara si anakna memang janu asa tu makanja memang ero. Kan begitu. Itu makanya ini intinya. Yang kedua, Kenapa Nabi diambil oleh Halimatus Sa'diyah? Bettuanna ero hikmahna, napassalai pole ko tana Mekah supaya de nakennai pengaruh. Itu, iya Bani Sa'ad kampung-kampung, kampung masalah. Supaya Nabi di sana tumbuh segar dengan menghirup udara segar. Yang kedua, de namarommo nakenna pengaruh. Makanya itu sistem pendidikan yang terbaik sekarang adalah anak itu harus dikarantina. Apa itu? Pondok pesantren. Terus terang pun aki, Bu, ina de nappesantren anak makkukue labai taddampengka maraja, masolang. Iya nengka anakta, ina pura mangaribi nasalaini bolae, tengnga benni pi naddi bola, ammula asolangan na itu, lo poda memang. Jangan biarkan anakta. Iya lagi ro, Bu, ko melo inonno anak e pole bolae, tatana-tanaiwi, keki mellaona, niga mewa sibawa. Iya muba dua tatanengi. Nappa tatuntungi, taperhatikangi. Keki mellaona, niga mewa sibawa. Iya, apa iya ko engka tomatoa no anakna de nisseng makkeda mello kega niga mewa sibawa, tabe, napanrasa-rasaki matu, napaterri-terriki matu, tania ko ballino lettu sari munri. Iya. Wariki contoh, Pak, itu mana, iya, sibawa itu panga-panga maco itu panga, siminggu mi sibawa itu. Ko pangitte tello turu mewa sibawa turu tu mitte tello. Tello napo mitte turu mitte. Nah, itu kalukunna tena ngalai. Kan begitu. Jadi aja gitu newa sibawa anakta, de na metta makkoto itu. Nampa itu tomatoa riolo makkeda, aja je nak musibawa panga, maco to ko mancaji panga. Ya musibawa boto, maco to ko paboto. Selalu begitu. Iyatu korangnge riolo, bukkuna itu korangnge terbuat dari kulit kambing. Uli bembe. Manya uli bembe mele bau. Paling uli bembe sibawa ajue, de gaga tu ribampu meni ko katte. Pak mancaji ganrangi. Bettuanna iyaro iya ko sibawa ki to malebbi macoki wettukku pesantren. Iyaro ko wettukku pesantren, Bu, ina me jokka gurutta Pak Pimpinan, Pak Kiai Haji Abdurrahman Ahmad. Napudanna ko wenni, makkeda Lukman, itu nak. Iya, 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 pertama, iya, makkatenni guru. Iya, ko lai maccarama gurutta, tappa lettu ni ko tudang, kegi anu tak guru, tampitta, yobbi tona. Jadi, tudang sibawa tu, sibawa. Itu contohnya bahwa biang hadir. Nah, tapi iya ko sibawa ki to masalah, de na metta tu. Purang kanang ko kotoe. Apa iya, apa tania tu bang ku make maccarama kamu koto? Iya nengka laleng nakkutana tauwe. Mette mani ero tomatoa nasi itu nak makkeda bawang age agi yewa sibawa to mancaji akko to tu. Maka baca cola itu bicara tawa. Mette sapilu otoe. Makkeda mapa le iya? Ettaku sibawa otoe naseng, mali mancaji oto. Podangi makkeda ka, lesi curitanna itu. Naseddekang makkeda ki naseng nangi ustaz agi agi yewa sibawa. Iya naseng we, ettaku sibawa otoe mali mancaji oto. Ternyata tau lise. Oh, cocok memang. Ini mau yang adi. Jadi melo kappodakki, makkeda anakta tapappesantrengi. Magi ni ustaz aga na jama matu nakko mappesantrengi. Wih, aja ni di murus jama-jamanna. Jama-jamanna Puang itu, pappesantrengi bawang, apalagi ko makkapala Korangnge anakta, loe. Nappa ni makkukue tabe. Iya ko tapakkapala Korangnge anakta, tatanga-tanga matero nonroi makkapala Korang. Akkamma tetama anakta makkapala Korang, na temma mateki matu, de nakiringki Fatihah, Pak, makkue ajaranna koro. Mupodammi mani. Apa engka tu makkukue, temma 30 geso. De gaga. Kan de perlu doang atau mate mate aja pura pokok nasi itu bolongan. Nauzubillah min zalik. Itanga-tanga mate makkeda, oh, ko cocok si cocok ajaranna gurutta Saada, oke. Apalagi orang Wajo itu, ada ni tama bela massappa makkeda ini kan diacuri gurutta Saada. Kita orang Wajo itu kita diberkakan pesantren ini. Toh, pesantren sekarang As'adiyah itu, Pak, sudah sampai luar negeri. Coba, niga maniro dirikangi gurutta Saada. Makanya pondok pesantren As'adiyah dari kata as'ad. Isengnge As'adiyah, orang-orangnya as'ad. Pada ya ambo'ku yaseng Hasyim tuh. Saya punya ada pesantren juga yang kami bina itu namanya Pondok Pesantren Al Hasyimiyah. Orang-orangnya Hasyim. Kebetulan saya juga pimpinan pesantren Al Hasyimiyah, okko tosi Massepe. Iya ko mappesantren anak ibu, insya Allah pura makko itu namo je siminggu mo je pakkeda, lo pesantren, mo siminggu mo. Nah, itu asal pura itu dah siba guru tatungka barakka lolongan. Itu apalagi ko makkapala Quran ibu, nanulle tembus 30 geso. 10 jatana itu mati napatama suruga. Niga nala? Tapi toni ustazna. Makkeda ustaz e, niga umelo, makkeda magi ke, dewa Pak Guru, bennengngi diga onroang, niga punna tana, niga wakkapageng, sappa topa. Iya, ai dewa melo, yanu mitu podang, wabbareng tanaku, yobbi topa pangurusu e. Sirenre-renre te tama suruga, barakka lah kapala kakorangnge. Makkuiro, jadi aja teragu, makkeda, aga najama anak matu ko temma ima, apa kapala korang, ima, na tadi misangi. Iya. Makkeda tu nanti pegawai, lo, pegawai sara. Naiya pegawai sara itu diga pensiunna. Itu kanja'na pegawai sara e, makurang mi gajinna. Komiro. Tapi insya Allah, Bu, ko makanja anakta apalakna na makanja to saddanna akan dicari. Saya, Bu, alhamdulillah. Nasuro kate bang, bangnga. Nasuro kate imang, imangnga. Nasuro kate barasanji, lao jame manna. Nasuro kate magasenna mappidato, nappa ni. Iya mo apa ya katenni dena tetap insya Allah. Manre te bembe, tuli diyobbi tu. Bembe iya. Iya, dia bisa bahasa Jawa ko. Ada manre. Itu Bapak sekalian, artinya apa? Iya ko tapappesantren anakta, takkuragai na macca. Iya na macca, isappa tu. Nih, takkuragai na macca anakta, agi-agi asal macca, isappa tu. Macca bang, isappa. Macca imang, isappa. Macca minnau. Isappa polisi. Jadi ini tentu meniaga minta goreng anakta. Oleh karena itu saya mengajak, insya Allah, mudah-mudahan Pondok Pesantren Ar-Rahmah Soppa ini, insya Allah membawa berkah dengan hikmah maulid ini. Anakta, Bu, tapakanjaki niatta, tapatama pesantren, Puangnge murusu matu jama-jamanna, insya Allah. Demikian saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad pada salama. Iya, hati-hati.